Saluran 6 U26. Pertandingan 16 besar akan saling berhadapan di hari Minggu, 15 Oktober 2023. Silver FC melawan NTT. Silver menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Arif dengan nomor punggung 22 bertindak sebagai kapten, Jalo 35, Gusrat 33, Bayu 88, Adi 70, dan pemain cadangan, Taro dengan nomor punggung 44. NTT FC menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Alexander dengan nomor punggung 2 bertindak sebagai kapten, Rogas 21, Kevin 12, Santos 11, Nando 11, dan pemain cadangan, Elton 10 dan Patrick dengan nomor punggung 9. Wasit yang hadir di pertandingan pertama di hari ini, wasit utama Bung Rusdiaman Wiranto, Lesman 1, Bung Gio, dan Lesman 2, Bung Aman. Selamat bertanding dan selalu mengikuti sportivitas di lapangan. Oh, di gereja. Kamu bae. Hei. Mari. Mari, mari. Mari. Jalan apa saja. Bilang itu permisi. Pigi, pigi. Terjadi pergantian pemain dari Silber, keluar 44, masuk 77. Adit. Bola. Bola si anu. Ando. Bola, bola. Bola sana. Bola mari. Tuhan Allah. Ya, duduk nonton dulu, kata. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Siap. Ayo, sini. Woi. Tangan masih di belakang. Nah. Jadi. Ya sudah, ada nonton bola tuh. Ada nonton bola. Singapura lawan AC Milan. Power bank masih di beta sekarang. Ya sudah, ini belum. Hah? Ya, itu batul. Ya sudah, ini belum. Kabale siapa sih? Hei, tiga. Rizal dan Yoko. Eh? Demikianlah babak pertama antara Silver FC melawan NTT dengan skor sementara 0-0.